W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Pan z wami. Pojawił się człowiek posłany przez Boga, Jan mu było na imię. Przyszedł on, aby zaświadczyć o światłości i przygotować Panu lud doskonały. Są to słowa antyfony na wejście, którymi rozpoczynamy nasz udział we mszy świętej. Gromadzimy się przy ołtarzu Pana, przeżywając uroczystość narodzenia świętego Jana Chrzciciela. Pół roku przed narodzeniem Chrystusa czcimy narodzenie świętego Jana Chrzciciela, który zapowiadał przyjście Chrystusa i wskazał go ludowi. Za wstawiennictwem patrona dnia dzisiejszego zanosimy nasze pokorne błagania przed Boży Tron. Tę mszę świętą sprawuję w intencji za zmarłego Ostrołuch Jana w rok 4 miesiące po śmierci, prosząc, by dzięki ofierze ciała i krwi Chrystusa Pana ten zmarły dostąpił najrychlejszego oglądania oblicza Bożego. Na początku tej mszy świętej stańmy w prawdzie przed Bogiem. Przeprośmy Go za nasze grzechy, abyśmy mogli z czystym sercem złożyć najświętszą ofiarę. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja bardzo wielka wina. Wszystkich aniołów i świętych i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy doprowadzi nas do życia wiecznego. Chryste,
Módlmy się. Boże, Ty powołałeś świętego Jana Chrzciciela, aby przygotował Twój lud na przyjście Chrystusa Pana. Udziel Twojemu Kościołowi daru radości w Duchu Świętym i skieruj dusze wszystkich wiernych na drogę zbawienia i pokoju. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Czytanie z Księgi proroka Izajasza. Wyspy, posłuchajcie mnie, ludy najdalsze uważajcie. Powołał mnie Pan już z łona mej matki, od jej wnętrzności wspomniał moje imię. Ostrym mieczem uczynił me usta i w cieniu swojej ręki mnie ukrył. Uczynił ze mnie strzałę zaostrzoną, utaił mnie w swoim kołczanie i rzekł mi, Tyś sługa moim, w Tobie się rozsławię. Ja zaś mówiłem, próżno się trudziłem, na darmo i na nic zużyłem me siły. Lecz moje prawo jest u Pana i moja nagroda u Boga mego. Sławiłem się w oczach Pana, Bóg mój stał się moją siłą. A teraz przemówił Pan, który mnie ukształtował od urodzenia na swego sługa, bym nawrócił do Niego Jakuba i zgromadził mu Izraela. I rzekł mi, to zbyt mało, że jesteś mi sługą dla podźwignięcia pokoleń Jakuba i sprowadzenia ocalałych z Izraela. Ustanowić się światłością dla pogan, aby moje zbawienie dotarło aż do krańców ziemi. Oto Słowo Boże. Czytanie z Dziejów Apostolskich. W synagodze w Antiochii Pizydyjskiej Paweł powiedział: Bóg dał ojcom naszym Dawida na króla, o którym też dał świadectwo słowa. Znalazłem Dawida, syna Jessego, człowieka po mojej myśli, który we wszystkim wypełnił moją wolę. Z jego to potomstwa stosownie do obietnicy wyprowadził Bóg Izraelowi Zbawiciela Jezusa. Przed jego przyjściem Jan głosił chrzest nawrócenia całemu ludowi izraelskiemu, a pod koniec swojej działalności Jan mówił: Ja nie jestem tym, za kogo mnie uważacie. Po mnie przyjdzie ten, któremu nie jestem godny rozwiązać sandałów na nogach. Bracia,
synowie rodu Abrahama i ci, co spośród was, którzy się boją Boga, nam została przekazana ta nauka o zbawieniu. Oto Słowo Boże. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Dla Elżbiety nadszedł czas rozwiązania i urodziła syna. Gdy jej sąsiedzi i krewni usłyszeli, że Pan okazał tak wielkie miłosierdzie nad nią, cieszyli się z nią razem. 8 dnia przyszli, aby obrzezać dziecię i chcieli mu nadać imię ojca jego Zachariasza. Jednakże matka jego odpowiedziała: nie, lecz ma otrzymać imię Jan. Odrzekli jej: nie ma nikogo w twoim rodzie, kto by nosił to imię. Pytali więc znakami jego ojca, jakby go chciał nazwać. On zażądał tabliczki i napisał: Jan będzie mu na imię. I wszyscy się dziwili. A natychmiast otworzyły się jego usta, język się rozwiązał i mówił, wielbiąc Boga. I padł strach na wszystkich ich sąsiadów. W całej górskiej krainie Judei rozpowiadano o tym wszystkim, co się zdarzyło. A wszyscy, którzy o tym słyszeli, brali to sobie do serca i pytali, kimże będzie to dziecię, bo istotnie ręka Pańska była z nim. Chłopiec zaś rósł i wzmacniał się duchem, a żył na pustkowiu aż do dnia ukazania się przed Izraelem. Oto Słowo Pańskie. Siądźmy na chwilę. Milowani w Chrystusie Panu, bracia i siostry, wysłuchaliśmy Ewangelii, która opowiada nam o tym wydarzeniu, o narodzeniu największego z proroków, Jana Chrzciciela. Moi drodzy, według judaizmu fundamentalną sprawą jest rodzina. Podstawowym celem każdego związku małżeńskiego jest zbudowanie zgodnego domu. Szczęśliwy dom nie może obyć się bez dzieci. Ludzie biblijni bardzo pragnęli mieć potomstwo. Wydaje się, że tak bardzo ówcześni Żydzi chcieli mieć dzieci, jak współcześni tego nie chcą, unikając poczęcia za każdą cenę. Sądzili bowiem, że w akcie poczęcia, którego nie potrafili sobie wyjaśnić, uczestniczy sam Bóg Jahwe. I dlatego każde nowe życie było dla Żydów i jest znakiem Bożej obecności, błogosławieństwa Bożego. Oni kochali życie, oni kochali plodność. I ciekawe to, że przykazanie bądźcie plodni i rozmnażajcie się jest pierwszym spośród 613 przykazań judaizmu. Zostało ono wypowiedziane przez Boga o wiele wcześniej niż 10 Bożych przykazań, niż dekalog z kluczowym dla życia przykazaniem nie zabijaj. I dodatkowym motywem otwarcia na życie była obietnica dla ludu wybranego, że wśród niego, wśród narodu wybranego narodzi się Mesjasz. I dlatego każda Żydówka pielęgnowała w sobie nadzieję, że może to ona będzie matką Mesjasza.
I moi drodzy, z tych względów narodziny dziecka w rodzinie żydowskiej były zawsze znaczącym wydarzeniem. Oczywiście, to jest też ciekawostka taka, że inaczej podchodzono do narodzin dziewczynki, a inaczej do narodzin chłopca w narodzie żydowskim. Narodziny chłopca świętowano uroczyściej. Kiedy urodziła się dziewczynka, Żydzi płakali. Zasłaniali nawet okna, gdyż uchodziło to za wstyd. I jeśli urodził się chłopiec, no to śpiewali, byli dumni, rozmawiali o obrzezaniu, wybierali imię dla noworodka, a obrzędowi obrzezania nadawali zawsze uroczysty charakter, ponieważ była to pamiątka zawarcia przymierza między narodem wybranym a Panem Bogiem. I moi drodzy, narodziny Jana Chrzciciela poprzedzone były długim oczekiwaniem. Długo jego rodzice oczekiwali tych narodzin. Przyszedł on na świat jako dziecko chciane, wymodlone. Wcześniejszych kilkadziesiąt lat niepłodności Zachariasza i Elżbiety, kilkadziesiąt lat tęsknoty za życiem, za łaską macierzyństwa, za łaską ojcowstwa musiało na pewno ich przemienić i na pewno pozostawić trwały ślad w ich życiu. Ten czas nasycony i nadzieją, i rezygnacją, a może też i jakąś, już taką bierną akceptacją, zmieniał ich relację też do Boga, Jahwe. Nie raz, nie dwa rozważali swoją niemoc. Zastanawiali się nad tym znakiem od Pana Boga i na pewno pytali dlaczego. Ponadto bliscy, sąsiedzi też snuli różne domysły, ponieważ niepłodność zawsze oznaczała brak błogosławieństwa Bożego. Dorastali w ciszy i cierpieniu do łaski rodzicielstwa, otwierając się na nowe życie. I dlatego, kiedy Elżbieta urodziła syna, to jej sąsiedzi i krewni bardzo się z nią cieszyli, jak słyszeliśmy w dzisiejszej Ewangelii. Tym bardziej, że była już ona kobietą starszą i traktowano ją jako niepłodną. Otoczenie Elżbiety interpretowało to jako brak życzliwości Jahwe. Możemy sobie tylko dopowiedzieć, ile musiała się wycierpieć, nasłuchać się tych drwin czy uszczypliwych uwag tak zwanych życzliwych sąsiadek. Łukasz odnotowuje, że skoro ludzie usłyszeli o narodzinach chłopca, to mówili, że Pan okazał tak wielkie miłosierdzie nad nią. Moi drodzy, objawienie biblijne uczy, że człowiek nie jest Panem życia, tylko Bóg tym życiem dysponuje. On jest źródłem życia dla każdego pojedynczego stworzenia, określając też czas jego trwania. Życie ludzkie uwarunkowane jest, powiedzmy, takimi dwiema sprawami. Z jednej strony zależy ono od działania Boga, dającego i podtrzymującego życie przez swoje błogosławieństwo, a z drugiej strony zależy od moralnego postępowania ludzi. I dlatego Pismo Święte uczy, że człowiek sprawiedliwy umacnia swoje życie i całe swoje otoczenie. Życie, moi drodzy, to wielkie dobro i dlatego najważniejszą rzeczą dla wszystkich ludzi wierzących jest osiągnięcie też życia wiecznego, bo nasze życie tutaj się nie kończy. Jesteśmy ukierunkowani zawsze na to życie, które się nie kończy, które jest wieczne. Antoine de Saint-Exupéry pisze tak, że każde istnienie, kiedy przychodzi jego kolej, pęka jak strąg i oddaje swoje ziarno. Każdy z nas, moi drodzy, ma tylko jedną szansę i musi tą szansę wykorzystać. Po śmierci nic już nie można cofnąć, nic naprawić, nic wytłumaczyć.
Życie wieczne oznacza pełną komunię, czyli wspólnotę z Panem Bogiem, który jest źródłem wszelkiego życia. I kto pragnie żyć wiecznie, musi być w łączności właśnie z Bogiem. Wielki ekumeniczny działacz Dietrich Bonhoeffer, taki luterański pastor, który zamordowany był przez niemieckie gestapo, rozważając życie człowieka, napisał tak, że jest z nami trochę tak, jak z człowiekiem, który musi przebiec morze po pływającej grze. Przebiec morze po pływającej ldzinie. Nie wolno mu odpocząć, nigdzie nie może stanąć na dobre, ponieważ wtedy utonąłby po pierwszym skoku w przepaści w morzu bez dna. Musi ciągle wypatrywać następne kry, iść nieustannie nad przepaścią w stronę lądu, który jest przed nim. Takie jest nasze życie podobne. I moi drodzy, medytując nad tajemnicą życia, wyznajemy najpierw Boga jako Stworzyciela. Bóg stworzył człowieka, powołał wszystko do istnienia, czyli obdarował go jakąś cząstką siebie. My mamy tą cząstkę. Im większa ta cząstka, tym piękniejsze będzie nasze życie wieczne. Życie człowieka na ziemi nie jest ani labiryntem, ono nie jest teatrem, snem, ale jest przygotowaniem się na coś wspaniałego, co przekracza naszą zdolność mówienia czy wyobrażenia. I dlatego warto, moi drodzy, absolutnie warto zrobić inwestycje właśnie w życie wieczne. Pytajmy się dzisiaj siebie, jak ja oczekuję życia, co robię w tym kierunku. Elżbieta i Zachariasz byli tylko fizycznie bezpłodni, natomiast okazali się brzemienni wiecznością. I dlatego niech ten tekst dzisiejszej Ewangelii pokazujący oczekiwanie na życie będzie dla nas również zachętą, abyśmy obudzili w sobie, powiedzmy, taką pasję życia wiecznego, żebyśmy tego pragnęli, ku temu zdążali. Tak wiele spraw, tak wiele rzeczy robimy zupełnie niepotrzebnie, które w żaden sposób nie służą życiu wiecznemu. Nie dajmy się totalnie pochłonąć szarej codzienności, abyśmy nie stracili z oczu tej najważniejszej perspektywy, abyśmy po śmierci nie rozłączyli się z osobami, których kochamy. Bo tak bowiem Bóg umiłował świat, że Syna swojego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Amen. Wyznajmy naszą świętą wiarę. Wierzę w jednego Boga, jednorodzonego, który z Ojca jest zrodzony przed wszystkimi wiekami, ze światłości, z Boga prawdziwego, zrodzony, a nie stworzony, współistotny Ojcu. Wszystko się stało. On to dla nas, ludzi, i dla naszego zbawienia wstąpił z nieba i za sprawą Ducha Świętego przyjął ciało z Maryi Dziewicy i stał się człowiekiem. Również za nas, pod Poncjuszem Pilatem, został umęczony i pogrzebany. Trzeciego dnia, jak oznajmia Pismo, i wstąpił do nieba i powtórnie przyjdzie w chwale sądzić żywych i umarłych, a królestwo Jego nie będzie końca. Pana i Ożywiciela, który od Ojca i Syna pochodzi, który z Ojcem i Synem wspólnie odbiera uwielbienie i chwałę,
który mówił przez proroków. Święty powszechny i apostolski Kościół wyznaje jeden chrzest na odpuszczenie grzechów i oczekuje wskrzeszenia umarłych. Świętując Dzień Narodzin największego spośród zrodzonych z niewiasty, Jana Chrzciciela, który przygotował drogę Chrystusowi, skierujmy do Boga nasze prośby. Módlmy się za Kościół zwiastujący światu naukę o zbawieniu, o umiejętność odczytywania znaków czasu oraz niezachwianą wiarę we wszechmocy dobroć Boga. Ciebie prosimy. Módlmy się za misjonarzy. Niech przez ich służbę dla Ewangelii światło Chrystusa dociera aż do krańców ziemi, prowadząc ludzi do nawrócenia i pokuty. Ciebie prosimy. Módlmy się za synów narodu wybranego, do których przemawiał Bóg przez proroków, aby nawiedził ich Jezus, oczekiwany Zbawiciel. Ciebie prosimy. Módlmy się za małżeństwa spodziewające się potomstwa. Niech zaufają opatrzności i z radością przyjmą każde poczęte dziecko, otaczając je od początku serdeczną miłością. Ciebie prosimy. Módlmy się za zmarłych z naszych rodzin, za zmarłego Ostrołuch Jana, w intencji którego sprawowana jest ta Eucharystia. Niech Pan oświeci wszystkich, co w mroku śmierci mieszkają i okaże im swoje miłosierdzie. Ciebie prosimy. Módlmy się i za nas, abyśmy, spodziewając się życia wiecznego w przyszłym świecie, zawsze bronili prawa każdego człowieka do życia doczesnego. Ciebie prosimy. Bądź uwielbiony, Panie, za Twój dar, jakim jest narodzenie i życie Jana Chrzciciela. Niech Jego głos wciąż się rozlega w świecie, doprowadzając ludzi do prawdziwej pokuty i pragnienia spotkania ze Zbawicielem, tak by wszyscy mieli udział w łasce przyniesionej przez Chrystusa, bo Twojej jest moc i chwała na wieki wieków. Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Na cześć i chwałę swojego imienia, a także na pożytek nasz. Wszechmogący Boże, składamy dary na Twoim ołtarzu, obchodząc z należną czcią narodzenie Jana Chrzciciela, który zapowiedział przyjście Zbawiciela świata i wskazał, że jest Nim Jezus Chrystus, który żyje i króluje na wieki wieków. Pan z Wami. Górę serca. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, a dla nas zbawienne, abyśmy Tobie składali dziękczynienie i Ciebie wychwalali, Panie Ojcze Niebieski, Wszechmogący i Miłosierny Boże, przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. Wysławiamy cuda, których dokonałeś w życiu Jana Chrzciciela, największego między narodzonymi z niewiasty. Jego wybrałeś i uświęciłeś,
aby przygotował drogę Chrystusowi. On jeszcze w łonie matki rozradował się z przybycia Zbawiciela, a Jego narodzenie wielu napełniło radością. Jako jedyny z proroków wskazał baranka, który gładzi grzechy świata. Jan ochrzcił w Jordanie Twojego Syna, który chrzest ustanawiając, dał wodzie moc uświęcania. Aż do końca Jan świadczy o światłości, a przez swoje męczeństwo złożył Chrystusowi najpiękniejsze świadectwo. Dlatego łącząc się z aniołami w niebie, wielbimy Ciebie na ziemi, razem z nimi wołając. Zaprawdę święty jesteś Boże, źródło wszelkiej świętości. Dlatego stajemy przed Tobą i zjednoczeni z całym Kościołem uroczyście obchodzimy dzień narodzenia świętego Jana Chrzciciela, który przygotował drogę Twojemu Synowi, Jezusowi Chrystusowi. Przez Niego prosimy Ciebie, Wszechmogący Boże, uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i przyjmujemy Twojego przyjścia, Panie. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia. I dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich, przyjmujących ciało i krew Chrystusa. Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości, razem z naszym papieżem Franciszkiem, naszym biskupem Aleksandrem, biskupem Józefem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania, o zmarłym Janie i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogorodzicą Dziewicą Maryją, ze świętymi apostolami, ze świętymi Janem Chrzcicielem, Kazimierzem, Maksymilianem, Janem Pawłem II i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków.
Pouczeni przez Zbawiciela i posłuszni Jego słowom, ośmielamy się mówić. Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei, oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela, Jezusa Chrystusa. Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś swoim apostolom, pokój wam zostawiam, pokój mój wam daję. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, które żyjesz i królujesz na wieki wieków. Pokój Pański niech zawsze będzie z Wami. Przekażmy sobie znak pokoju. Baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja. Wierzę w Ciebie, Boże żywy.
Módlmy się. Posilenie na uczcie niebieskiego baranka prosimy Cię, Boże, aby Kościół, czerpiąc radość z narodzin świętego Jana Chrzciciela, uznał sprawcą swojego odrodzenia w Chrystusie, którego przyjście Jan zapowiadał przez Chrystusa Pana naszego. Panie Jezu, za wstawienistym Twojej Matki Maryi, która urodziła Cię z miłością, oraz za wstawienistym świętego Józefa, człowieka zawierzenia, który opiekował się Tobą po narodzeniu, proszę Cię, w intencji tego nienarodzonego dziecka, które duchowo adoptowałem, a które znajduje się w niebezpieczeństwie zagłady. Proszę, daj rodzicom miłość i odwagę, aby swoje dziecko pozostawili przy życiu, które Ty sam mu przeznaczyłeś. Dziękuję za dar wspólnej modlitwy w dniu dzisiejszym dla wszystkich imienników, ci, którzy noszą imię Jan, Janina, ci, którzy za patrona mają świętego Jana Chrzciciela. Składamy najserdeczniejsze życzenia imieninowe i życzymy błogosławieństwa Bożego. I także, żebyście zawsze swoim życiem ukazywali Jezusa Chrystusa innym ludziom, jak to czynił Wasz święty patron, żeby Najświętsza Maryja Panna też miała Was w swojej opiece i Waszych bliskich. Przyjmijmy teraz Boże błogosławieństwo. Pan z Wami. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.